Njenganje kwazi. Yeah. Bentima lami ngumuntu ongandaziyo. Oh, undazala. Hayi ndikwazela pha zonke izindawo. Okay, jana nje headphone yakho mic. Okay, ndingayithi na. Just ngeke. Comfortable? Phinda nje isondeze njani ngapha azokhuselela. All right. Happy? Yeah. Uruqulu. Abantu abaja kwazi. Ayini manje. Hayi nina. Mazelana. Yazi ufuna ndenze uqashiqashi andikweji. Ngqongqonqo nje lekwayo no. Mazigqithi. Mazigqithi. Kubani yena? Hayi yazazi igama. Yazisa. Ngami yakanje ngusitutana. Ewe. Isiteketiso. Yeah. Igama elipheleleyo. Phelithi. Awulazi? Elakho. Hayi, elakho la elise-ID. Lithi. Phumelele. Hayi bana athini Thixo. Hey nguyevova. Igama lakhe nguYesu Kristu Thixo. Uthi kuphumelela hayi ngaphosisi. Utho ngqa emhlolweni. Bese ndilibele. Kaloku malezi yokhwazwa khona. Ubizwe ngapha. Situtha ndibe zithini. Lo phumelela kaloku uthezwe wathi. Okay. Uyijite ndimlibali. Noba ndiyabizwa bizwa abantu ndithi hayi Jim lewe ngathi ndiyaqala ukuthiywa. Alisebenza laziyo. All right. Ulapha kanti Uphi? ndithwa phezulu. Indlu yakhe le. Thina suka ndithi mbothi kanti usisithembi. Ndithi bumala lapha. Kanti unomzinqo. Hayi sikwindlu yakhe. Hayi ndixolile pha. Sikwindlu yakhe. All right. Hey, good evening everyone. Welcome to Uphikelela podcast. Namhlanje uspecial. I don't know of any podcaster a host a podcast ebikhe yafumana ichance yoba abazali bakhe ababini bahlale kunye. You know, and not just nje abazali abangasekho together. So for me it's a special day. And kumnandi ndoba my mom is hosting us. So Monde no Dubai namkelekile kwi podcast lena. Ndiyabulisa. Nala papa. All right. Ndiyabulisa nawe Dubai. All right. Monde ndiyafuna siqale nje apha kuwe. As you would know indoba ngabana Dubai might not remember a lot of things. You know? Sizawuguidwa nguwe. But naye Dubai uzawungena if zikhona izinto azazikhumbula. Dubai namhlanje uyambona lo msecam kwakho umhle kangaka. Uyamazi ngiba? Nomonde. Awundende, umazi njani undende? Umazi njani undende? Ngeke ndikhumbuze. Oh. Ndingumama kaVovo. Mazi mama kundemazi. Okay, so xa ingumamam wena ungutatam nina ithinto yini? Ithini? Ithi siyakwazi. Oh niyandazi. Uma kuthi. Oh wow, Dubai. No. Monde. Kakusithathe manje ungabulisa ndinomdla nje into bangabana uzalelwa phi ukhula njani and then start nje from up. Excited ba ukhona. Istory sakho ke it's one of his story ezintouchayo. I feel ngesomuntu okuphikelelayo. This is Phikelela podcast. So I really feel by istory sakho siyafita, not just because you are my mom but because of the sazi mina basithi na. Yeah, uzalelwa phi ukhulele phi? Mna ndizalelwe kwaZakhele. All right. KwaZalayita. Okay. Uyabona ke ebedla ngothi umama xebalisa. Uthi
ndazalelwe eCostin kahle kahle. Kodwa ndithe ndisengubhabha omncinci kakhulu kwafuneka bafuduke Okay. bohlala kwaZakhele. So andazi into ngeCostin mina. Okay. Ndikhulele kwaZakhele. Okay. Into ebangela uba ndithi kwaZalayita. UZakhele lo wayeyilokishi entsha ngeli xesha ke singabantwana eziba usiva uba ndafika ndingubhabha. All right. Kwakungekho street lights. Okay. Zifika i-street lights ngoku sesidlala estratweni. Okay. Bezilayita ke phaa ngo-6 Alright. tshona kona. Bezisithi ke zawulayita siyadlala mos phaa kukhwaze yonke ilokishi. Kuthiwe zalayita! So yakhona ke into ethi kwaZakhele kukwaZalayita. Yho ndiyaqala uyiva lo. Ndizalelwe phaya ke Nawe uyaqala uyiva Tutubayi? ndafunda Kwakungo-1956. ngo-1956 For ukuzalwa people kwam. abangayaziyo uba Ya nofuduswa kwabazali bam eCostin ukusiwa kwaZakhele kwango-1956. basically wena mama uzalwe ngomnyaka obalulekileyo in South Africa. So for abasegqeberha uzalwe ngomnyaka apho amabhulu i-apartheid adudula abantu abamnyama bayobalahlela kwaZakhele. Uzalwa kwangalomnyaka uyi-1 where omama baye botoyitoya baya ePretoria. So uzalwe special Ewe special then kwaZakhele. Ndiyayiqonda ke ininzi yenzekileyo kwaZakhele but ndiyafuna nje usithathe nje phaa high school yakho ibiphi? Bufunda phi? ndifunde eBenyat iprimary. Okay. Ndapasa ndotsho ezikweni higher primary All school. right. All right. From there ndaya kwaZakhele high school. All right. Yayisaziwa ke njenge-sex. Echile? Kwathiwa kuse-sex phaa. Hayibo. La sex usuka ekubeni ba yayi-secondary qala. Okay. Ingekabiyo high school. Okay. Ya. Ndiyipase phaa imatric yam ngo-1976. Wow. So uyipase una-20. Ewe. Alright. Itheni ufunde umdala okanye wawukhe watshona okanye isithintwe yakho? Andifundanga ndimdala. Ndakhe ndatshona. Okay. Ndasuka eziba uvile uba ndithe i-high school yayingekho. Okay. Xa ndipasa iJC All right. i-high school yayinewell I think. Okay. So ekhaya dasiwa eMthwako. Kwakho i-high school eMthwako i-boarding school. Okay. Ndafika phaya. Hey, ayikho i-maths apha. Bendisenza i-maths. Okay. Okay. Hey, kwenziwa i-history apha ne-geography ndalost. All right. So ndatshona ke u-standard 11 wam kukwala maxesha. Ndabuya back ndeza kwaZakhele high school. Grade 11 ngokwala maxesha. Kukwala maxesha. Standard 9 ngokwamaxesha. Akudala, ya. Yes. So yandidileya ke lanto kancinci uyabona. Okay. So upasa kwam i-matric yam ke ngo-1976. Ikhona umnqweno. Remember ke abazali abasizalayo babengenamfundo ibhekephi. All right. Into ebangela lonto into yoba bakhulela emaXhoseni engqushwa umama wayesuka khona. Wayesithi umuntu nitapasa standard 6 asikho isikolo apha elalini so ba aqhubekeke. Abe ngumuntu ke ngokohleli nje ongenzi into bakhetha ke nguze ezidolophini bezofuna imisebenzi. Okay. Same nakutata wam zangabe nayo i-privilege yoba abe nemfundo yase high school. Okay. So yayingumnqweno wabo ke into ba abantwana babo banganalento kuthiwa i-profession. I-profession ke ezazi xhaphakile ke kuthi bamnyama i-teaching, bubugqwetha,
yi-nursing nezinye. Okay. Mna yayingekho i-chance yoba ndingayokwenza i-teaching because kwakungekho mali. Inye into endandine-chance yayo yoba ndingafumani ukuyokwenza i-nursing. Because i-nursing, while utrainer as a student nurse, uyapeya at the same time. Tyhini. Ewe kaloku kwa-nursing wenza ne-practical yakho while ba usi-student. So ububhatalwa. So nantso into eyathatha ingqondo yam yayisa kwi-nursing. Okay, all right. So kungo-19 upasile so ngo-1977 ke ngoku unomdla we-nursing. And xa noyiva loo nto uba ngabana why wafuna i-nursing? Ewe. Qala uyiva Yayingekho imali yoba ndiye e-boarding school eLovedale. Okay. Apho kwakutreyinwa khona iitishara. Okay. Ya. Kwakufuneka ndijonge indawo ezawuza nemali at the same time. Wow. Okay. Yo, hayi ke ngumamela ke ngumonde. Uyangena apho ungena khona. Njemba ungena nje ningena eLivingston. Usistudent nurse khona. Andiyazi ke noba uTutuBhayi uyakhumbula uTutuBhayi ngo-1977 bawa uphangela phi? Awusayikhumbuli ne? Wawungudrayiva ke eLivingston. Wawuphangela eLivingston Hospital. Uyayikhumbula ngo? Wawusebenza phaa wawufakwe ngumama uChiko. Uyayikhumbula? Bekweli cala loonesi. No, ntona liphezulu. Ntona umntu ingapha konesi. Matron njalo. Okay. So xa mna inye into straight kudrayiva. Yes. And i-driving yam yayingekho kulincinci. Okay. Yayingomani Tutubayi. ilori ntoni. Ezo zinto. Icaba zibalulekile for mna ngoko. Okay. Not that ndimde okanye ndithini. Okay. Qha yona izipeni. Okay. Zithi All right. nakwi-payment Tyhini. xa babazali babe ne-timing Okay. for inzuzo. Bazinenzuzo. Eli ngqabelelo gama inzuzo. Hayi kumnandi uba ndim ndikhumbuza abantu amagama angekhoyo. So I believe ke ngoku ngo-77 wadibana naye ke uNomonde. Uyilibele lo part? Ntoni isikolo enye indawo mbona. eLivingston. Icacile. Oh, icacile. Hayi straight. Straight. Nathi kwala ke ngoku. Oh, uyakhumbula pha. And abazali bam, truly speaking, bonke bakule Livingston. Umosbuko lathi ba umama uChiki, Yes. uNoziphiwe, umetron omkhulu kwapha eLivingston. Okay. Njalo yabona. Abanye abancinci kwathi kodwa la Livingston. Monde, take us through ke ngento yoba ngabana ulapha usi-student nurse, kukho lo driver ithini into khakhe usipendele ipicture. 1977 use-Livingston as a student nurse. Kwenzeka ntoni udibana phi nodriver and why nidibana kwenzeka ntoni? Besenditshilo ukuba xa usi-student nurse uyaya eklasini but ngamanye amaxesha i-practical work Okay. kufuneka ube kuyo nayo. All right. So kwakubakho i-period xa siphumile phaa esikolweni kwakuthiwa kuseblokweni ke. Kufuneka sihambe ke sibe direct kuma-patient. Okay. Okay. Kule game ke ngoku sizawuba zii-district, sawuhamba nee-district nurses. All right. All right. Uyeva oosister aba abaxelayo ke. Okay. Bazazonesa ama-patient wabo elokishini. Okay. Mhlawumbi kukho ixhewukazi elithile ekufuneka lidresiwe kuhanjwa nathi sizowubona. Okanye kukho umdlezana osanda ufumana ubhabha kuhanjwa nathi sizowubona uba kwenziwa njani.
Sihamba ngekhumbi ke yasesibhedlela unyanisile wephangela transport department yase Livingston. Oh wow. Sizawukhwela ke siyilo group Okay. yalezo student nurses nale sister Okay. i-senior kuthi. Yaqhuba ke ubhuti. Okay. Kanti eqhuba nje iliso lijongile Oh. kwalapha kwezi student nurses. Oh, zininzi. Zininzi. Ujong. Hayibo. Dubai. Zininzi. Oh, la yomnqeni. Okay. Yeah. Sure. ngeyibuhle emthonga House. So kuyancokolwa ke mos nje. Yeah. Ubhuti ke ngoku xa ndiza kwehla ke sivela ke ngoku emapatientini. Sure. Sibuyela ke ngoku eLivingston esibhedlela. Uyabuza ba uhlala kwaroom bani pha. Yini? Ndamphosisela. Ndathi ndihlala kwaroom 337. Okay. Sendimbhaqela ba ingathi unesincwaso. All right. Ndiyambaleka. Okay. Ndandihlala kwa 335. Okay. Kwakuchekwa ke pha ngabafana. Yini? Pha late. Baphuma emisebenzini. Baze nurses home. Okay. Bazokukhangela ezinesana zincinanana zinhle zilapha. Yes. Naye ke nanku esiya pha mina abanye abafana pha uyathumela isiba ngayonibizela unesi bani pha kwa room 337. Afika kodwa pha khomuntu njalo apha. Siyadibana ngongengomso etransportini. Kutheni uphosisa nje wena usithi uhlala kwa 337 benithumele pha bafuna ndiyithethe inyana ndihlala kwa 335. Hayi ke torho wazama ke torho ubhuti waseBhayi kwade kwazameka. Okay. Ndawa nam Yini? sathetha savana. Wemhleke? Oh. Hayi, he was very handsome. Okay. Hayi, he was very handsome. inqabo zamahle Hayi, imbhekembheke buzindoda hayi, he was a charmer. All right. Dadakho. Sure. Hayi kwamandi torho. Sangabo bantu ke bavanayo. Usisters ke lo undim. Ukhulele kwikhaya strict kakhulu. Valwa yatixwa igate apha. Ndiyaqala ngokukhe ndibe away from home. Ndibe ne-freedom. Uyabona? Ndinayo ne-boyfriend ngoku. Hey, and ndiyaqala ukhe ndibe ne-boyfriend caca uba ya ndifast nayo. Age yakho ithini? 77 na 21. 21 kaloku. So uyi-21 year old. Yeah. All right. Uyabona? Ndiyaqala uba ziqoma hayi ndiyakwazi uba ndibe seboyfriendini yam kangangoko ndifuna. Yho. eLivingston ke xa usistudent nurses kukho ii-duties ekufuneka uzenzile. Uyabona le practical ndithi bekufuneka siyenzile. Unezinto ekuthiwa zii-procedure. Umzekelo kuthiwe ambopractiza ukuvasa ipatient. Okay. Then uzawusuperviswa yi-sister ikunike i-marks. Hayi, you are proficient, uyakwazi. Kuthiwe hamba iya kulaa ward yabantu abanee-problems zamehlo ambo cleaner imehlo lomuntu ebesanda ukwenza i-operation njalo njalo. All right. Hamba ambofaka i-injection emntwini ubone uba yakwe i-injection kaloku awuveli nje ujonge indawo ukufake. Kukho indlela indawo ispot efakwa kuso apha kwimpundu yomntu. Tyhini mandicima mna ukhangela nje impundu ufaka nje empundweni. Hayi kukho indawo Tyhini. uyayidivayida impundu emidlini uthi cross then the outer right part yiyo le ufaka kuyo injection. Ncamisile mna mona. Fundiswa ezo zinto. So ufuneka ke ngoku uyoyenza ubonwa yi-senior sister unikwe i-marks. All right. Une-number of i-procedures ekufuneka uzenzile during le training yakho. All right. Kukwa-second year ke uyaqonda ezi procedures. Anikazigqibi i-procedures. Awumelanga ke ba
ulale out. Okay. Uyolala elokishini. Ezi procedure awukazi igqibe. Ku strict. Andithi ndifast nomuntu wami. Umuntu wami undifuna ndikuye. Nami ndifuna uba kuye. Umuntu wami. Uyabo? Nanko ke uNomonde ehamba esiya eNew Bright. Uya emntwini wakhe uyolala phaya. Yini ubhuti waseBlawa. Kuyachekishwa ke pha kwaku strict Livingston. Yojongo erumini yakhe khona uNomonde yaziwa ulala kwa room number 1 utsho yo uNomonde akakho. Nomonde akalelanga apha. Ndathi ndibuya kusasa babe kuthiwa mandiye kwaMatron. Ndibhaqe uba bendingekho apha. Yayisengomnye umlumkazi ostrict gqithi uMiss Kimba. Hayi ndaxelelwa ezimpondweni uba I think kwakuthiwa ukuphela kwenyanga andisayazi kodwa ke ndiyaphelelwa mna. Kokuqala andisigqibanga iprocedure. Okwesibini nditsiba istrato ngexesha ebendimele uba ndingaphakathi. Yo ndaziva ndiphoxakele. Ndizawuthini ekhaya? Andithi bendithe ibiligugu into yoba ebazalini bethu umntana makabe sisifundiswa. Makabe neprofession. Yayibalulekile into yobumuntu abe neprofession. Kungoba ngo-78. Ngo-78 ngoku. Senigqiba unyaka nobhutisi? Senze second year. Hey, kwafuneka ndizise indaba ezimbi ekhaya. Hayi mama ndiphelelwe. You can imagine indlela umama awadana ngayo nawaphoxeka ngayo. Andithi kaloku kuyaziwa intombi yakhe yinesi. Nesi intombi yakhe. Nansi intombi ngokubunesi buphelile. Yo. Ndahlala endlini. Akho msebenzi, akho bunesi. Bamelwana bajongile. Utheni nangoku? Eske bangumuntu osoloko elapha ekhaya. Iphelele phi into yakhe yobunesi? Kwafuneka inyani iphume. Andithi ubhutiza uphangela eTransport Department eLivingston. Kwakhiwa isibhedlele esitsha iDoranginza. Alright. Kwakhiwa iDoranginza seyibugqitywa unjanjoku iDoranginza. Bayathutha ke bona ke ngoku ngetransport ezi bamanusa izinto ezithile kule Doranginza intsha yakhiwayo. Hey, ufika ngenye imini excited. Hayi, jonga phaya kufunwa umuntu at least one matric uzawuba yitelephonist uzawufundiswa. So uzuvuke uye eDoranginza ngomso. I think wazondithatha saya. Nisayigcinile into yenu? Ayipheli kaloku ishushu. Ibishushu kakhulu into yethu. Ndaye eDoranginza ndatrainwa kwi-switchboard eyayincinci. Hayi ndayimasterisha. Okay. Ivulwa nje iDoranginza ndiyitelephonist yokuqala yapha eDoranginza. Yini month. Yena ke umane uthi che transport office aphinda athi che zona nento ezimandana ilunch apha. Yini romantic bhutisi Kakhulu. Yaba ke at least esasilonda soba andiphangeli siyavaleka. Okay. At least ndiyaphangela ngoku. Uyabona? Okay. Kuthe kusenjalo eDoranginza. Tyene he kukho nomntana ozayo ngoku. Ngo-79 pregnant. Hey. Kwaba ke ngoku kufika wena ebomini bethu. Saba bathathu ngoku. Okay. Ndim
naye nawe ngoku. Wow. So sasibanjena ewe ngelo xesha 45 years ago. Yeah. 45 years ago Tutupa uyayiva loo nto? Kwakudala ngoko. Kwakudala ngoko. Monde ndiyava ke uba ngabantu Tutupa wayeromantic bukho nichazela uba senisuka nasesinema sanitheni ngo-77 ndimane ndayigugulisha ke le film Saturday Night Fever. John Travolta. Hey, main mdala mos uTravolta. Kakhulu. Tyhini ithize uTutupa wakhupha naye esinema. Tyhini kaloku ii-cinemas ezi zaziclose phe Livingston. Alright. Ureno. Okay. Ndizilibela amagama wazo. Ndiyayibona liphayikostini yes. So mos xa kuzawubakho ifilimu ezawudlala iyabekwa kwii-billboards. Okay. So xa bebevile ke nangabanye itshomi zakuba heyi kukho le filimu Saturday Night Fever, heyi masiyeni saya ke. Oh wow. So besisiya ebhayisikopu. Hayibo, ibhayisikopu. Ebengumntu ebhayisikopu. Nithi kuphi nini? Kuba cinema kwi-movies nina. Cinema. Ebengumntu mos ube nelicense. Kokwabo ke phakwaTshika imoto zazikhona ebeyinikwa nemoto. So ilife yayibalula ke ngolo hlobo. Wahlala emobile Tutupa. Ndiyakuxelela. Mobile emsebenzini, mobile after hours. Hayi Tutupa. So wayetshate noChiki. Okay, alright. Hayi phambili phakonesi. Yeah. Kuphezulu ya. Alright. Metro neGantshontoni. Okay. Hayi Tutupa. Mond. Ila kangakalando kaTsharu Peter. Uyakhumbula Peter ngapha. Opposite. Ibe nguChiki ngapha. Okay. Oh. Banqindeleli isikolo. Alright. Bonke. Oh, okay. Mrs. Peter wayeyimetro. Hayi Metro phezulu. Oh, okay. Nomama uChiki wayenqindeleli. Oh, hayi endakufa. Monde kungo-1980 umntana ukhona funeka ugoduke kumakhulu. uTutupa ushiyeka yedwa kwenzeka ntoni? Yho. Mosi kukho lanto uba umuntu xa eqala uba nomntana emncinci ndandimncinci ke. So una 24. Ndina 23 Okay. uba pregnant kwam. Okay. So ndizaba na 24 kulo nyaka wena ubelekwa andikayifiki nalo 24. Okay. Ndisena 23. Kwafuneka ke ngoku ndigoduke ndizoyoncedwa ngumama wam. Alright. Kwinto zoba umntana uhendlishwa njani nantoni. Shiyekile yena pha emadala. Ngale mini ndibeleka ngayo. Andiyazi noba waye overexcited okanye kwathini. But uthi umama wafika engeshushu ekhwaza estratweni ba ya inkwenkwe bawo mama inkwenkwe masambe sibheke Livingston sombona uthe chamba zesenjenje uthi abantu bestrato beva kuye uba ndibeleke umntana oyinkwenkwe uyakhwaza waba iyaqala inkathazo ngolo hlobo. Akahlukana nokusela. Ndingumdlezana nje. Yena ubhizi yagongqoza. Chithi isithukutshezi ngembodla. Ndaba nobo budlezane bunjalo. Like ndibukuzimela apha uyabona. Okay. Financially yena yakhe into anayo uyitya ezitshomini. Oh. Hayi man kwalile man xa une 2 years wena data
andizukwazi. So from ukuzalwa kwam okokugongqoza uTutuBhayi. Umane banezo pause kodwa aphinde acela amaxolo kodwa aphinde abuyele. Andithi mna ndingumntana okhulele kwindlu ekukhonzwayo, utywala andibaza, akuselwa ekhaya, so andikwazi ngoku umelana nale meko yalo mntu uselayo. Ndasithatha isigqibo ndiyaphuma apha kule into. Ya, ndaba ke ngoku ndibuyela ekhaya ke ngoku ndiyohlala ekhaya nawe umncinci. So you are 26 because look 2 years later you are 26. Ngoku uyi-single parent. Ungumntu ongakangagqibe into ye-nursing. Injani life as a 26-year-old with i-boy awusafumani into kuTutuBhayi usesemtshatweni ngebhofu ubungayifumani semtshatweni uyafana nje abantu batshatileyo bazi-single parent betshatile ootata bazi nemali ngokwangoku ke ootata bangoku ke bahamba kwii-clubs ootata bangoku banxiba kakuhle bahoya iimoto zabo but bayasokola oomama ezindlini but umama nokaqume athini wawukuloo ngxaki nawe. Ndandikuloo ngxaki 45 years later nomonde ayikatshintshi loo nto. Oomama ku-social media bayabhala on how they are single parents kodwa batshatile. It's still hard. So 26 you go back home phethe mna ke ngoku qhubekeke, what happens? Andithi ndisaphangela eDorangeni. All right. Mind you, aba bantu ndanditreyina nabo eLivingstone balapha bazovula iDoranginza as professional nurse or sister banamagxabomvu. Mna ndiphi ndise-switchboard. Yandiphatha kakubi laa nto. Ba hey, ukuyibone laa nto abantu owawufunda nabo nasesikolweni uyazi ba hayi mani ubani bengandogqithi ngolo hlobo kodwa hey nanku ubani usuccessful ngoku ebomini. Yayindiphatha laa nto. Okay, anabasathini ndinomntana mandizame qha uba umntanam makubekho into yokutya nam mandibe right. Kukho ifashion ke eyayiqala eye-hat. Mos ifashion iyahamba iphinde ibuye. Yes. Kwavela ifashion ye-hat. Okay. Kubekho enye ifriend yam ithi iya eKapa. iKapa kidumile ngefashion ke. Ndithi jonga uzundiphathele i-hat eKapa. At all right. Abuye ne-hat entle. And ndiqomba you nantsi man le hat for. Le hat le yandiphambanisayo. Weza nale hat for mna. Okay. Ndaboma yo. Le hat nomuntu wayifumana nge-80s usayigcinela today. Ukuxelela. Uyigcinile ntoni? Wow. Ngiyayithanda. Kwenzeka ntoni ke lo ngayo for uthi uqonda ba? It's timeless style esisayo. It's timeless le hat. Awungathi uyayinxiba mhlawumbe uzawuthi mina uyigcine because of something happened through getting that hat. Naleyo isenoba njalo. Okay. Nokuyinxiba ndisenakuyinxiba xa ndizawuba ne outfit engenayo apha. Oh wow. Yabona. Okay. Ndaqomba mna I'm going to start a business. Yabona le mali incinci ndiyipeyayo apha ndizawuyenza ibe ninzi. Ndehlapha ndabheka eKapa ndaziyela eKapa. Ndolanda ii-hats. Cape Hat Factory. Okay. Ucimbise khona lo ndawo ngoku? Ayikho. Bekhe ndoyikroba ngoku bekhe ndathanda uye eKapa. Okay. Ayikho. eKensington. Oh, all right. Ndathenga ii-hats pha ndizithengisa kwalapha eDorangeni. Okay. Kwaba sister. All right. Abo ufunda nabo. Ngqo. Okay. Ndizithengisa phi?
nakubantu abakhonza epostile. All right. Bamelwane bam pha ekhaya baninzi babekhonza epostile. Abazithengi iiheti zam Oh man. andithi ndiyile eKapa khange ndibone ziheti zodwa. Ngena kweza factory zaseKapa zempahla zininzi iifactory ke eKapa, iifactory zooTruworths zipha nezinye ndiyathengisa apha kwabanesi. Ndanguloo somashishini ke. Ngoku ku-social media bekuzothiwa nguSisindosh. Sisintosh. Bathi ku-social media ngoku umuntu othengisa impahla nentoni nguSisindosh. Oh, Iterm yapha. okay. Not literal by igama lakhe umbombo xolo okanye ngubani. Qha iyazi into yamaxesha. So awunguSisindosh ke. Yeah. Kwalile ke Vovo ndiselapha kule business. Umnqweno wona woba ekhaya kwakufunwa usahleli but anacebo ndiyazi I can't leave lo msebenzi ndihambe ndiyofunda like e-university or kukho wena All right. ecaleni. Ngo-1987 All right. kwavulwa iAlgoa College Okay. just Estrondale. across eStrondale. Kwakho abantwana balapha ngasekhaya abayoqala bofunda pha bakwaMantanga. Ndaqonza bajonga abantwana izawuthini le nto yaseAlgoa, ndiyafuna uyofunda. Tyhini ndaboma hayi yaqhubekeka mos into yaseAlgoa College. Ndeva kuthiwa hayi kukho nebhesari. Tyhini. Umuntu ozawufunda pha yonke le 3 years akayibhatali. Urhulumente unebhasari ayikhuphayo. Hey, bathuna. Yaqoma ifanele mna ke ngoku. Xa injini. Lento nda-apply ngo-1987 ndathathwa. 1988 ndaresign eDorangens. Ndongena ekholejini eAlgoa. Ndastadisha pha i-3 years. Umntu ungena ekholejini 1988 wayegqibele nini esikolweni 1976. Ndiyafika inintsi into etshintshileyo apha. EsiXhoseni ngoku ndandifunda amahlelo ayeyi-9 baniphazana. Ngungulisi Lubuku. Ndiyafika ngoku amahlelo adablishekile. Hey! Zayithini le nto? Kodwa akho nto izandoyisa apha. Manubuza nabo abantwana baphuma esikolweni ithini into bandichazele. Ndafunda Luvuyo ndizimisele apho. Kukho enye ilecturer ke apha yandibona uba ndizimisele. Ndiku-3rd year ke ngoku wathi kumjonga ndiyakubona unayo ipotential ungayeki ugqiba kwakho apha straight uhambe uye eyunivesithi. Wow, ndizawuya ngantoni ngoku kule yunivesithi? Ndavuma. Andithi imatric yam ndandingafumenanga exemption. Wathi you qualify xa una 23 years and over uyakwazi uaplayishela i-conditional exemption. Mna Okay. hayi nda-aplaya Vovo. Ndiyipasa nje idiploma yam yakwa-teaching. Sendinendawo e-NMU ndizawufunda ke ngoku part-time. Ndizawuphangela emini ndibe yitishara, late ndiyostadisha. First year ndidibana nomnye ubhuti esasike safunda naye kwaZakhele High School. Seyitishara naye already. Waphuma yena e-high school waya kwa-teaching. So sekudala eyitishara qha uzofederisha apha All right. e-UPE. Uthi kum, yabona Nomonde apha uzofunda ube ngathi uligeza kwi-first semester uba upase kakuhle
following year uzawufunda ngebhesari apha. Ndathi wathi ewe. Andafunda vovo yangathi ndiphambene. Sabuya results man. Tinde distinction. Second year yam ndayenza ngebhasari yapha. Sendiphangela ngoku. Nakwa third year ngokunjalo ndapasa second year yam ndafumana ezo distinctions ndafunda ngebhasari. Ndafunda ndayenza i-degree yam ndayigqiba. Wow. Ndaqonda uba okay ndifikile kulaa ndawo abazali bam babeyinqwenela Wow. yoba nabo mababe nabantwana. Yayinkulu enkulu ke into yomntana onesidanga. Oh wow. Uyabona? Kamba ngelaa xesha vovo kwakukho nje itshamba loba uba kusweleke igraduate kuthiwe zonke igraduates sezinxite. Oh man. So yayibala itshamba elikhulu laa nto uba xa uzawuhlala phaa kwindawo ekhethekileyo. Uyabo, so wonke umuntu wayinqwenela laa nto. Ndayifumana i-degree. Imivuyo ababenayo abazali bam. Ndigraduweyitha kula UPE. Sasithi i-UPE ke thina ke. Yes. Ndakhe ndaphoza nje unyaka. Following year ndazixela uba ndiza kwenza i-honors. Andizuyeka ukufunda. Sendifunda ngonqoma ndiphambene ngoku. I'm trying to redeem isidima sam. Unangaphi ke ngoku na 13 nto ngoku? Ndina 13 nto ngoku. Ndenza ii-honors zam. Ndazipasa. Thini? Ndaqoma ndijonge ngoku kwenza i-masters. Yima ke Monty. UTutuBhayi uphi? Ukhavele uTutuBhayi kwenzeka ntoni ngobomi bakhe? Nohlukene ngo82 or 84. So kwenzeka ntoni all these years? UTutuBhayi akakayeki ibhotile. Iginyables. Uva ntoni ngaye? Uyeza. Jonga. Uyeza. Esithi ke uze mntane nakhe wena ke. All right. Into nayo uza ephantsi kwezimpembelelo. Uze shushu. Uze shushu. And ke ngoku akazukwamkeleka mos xa kunjalo. Kangangoba torho shem wena. Wawusithi xa umcinga uthi uzawufika ududa wami. Oh man. Uzawufika xa uyamkhumbula ke ngoku. Yes. Usungamxothi nomonde. Ungamxothi uvile? Okay. Uyamcengela ke ngoba xa fikile torho nomonde uzungamxothi uzumyeke ke ndihlale naye. Oh man, cha yena akafuna uhlukana nobutywala. Afuna uhlukana. Wow, utywala bunelaka. Ndiyakuxelela. Ndiyakuxelela. So xa ndifuna ngokuqhubekeka ndenze i-masters. Kwacaba funeka ndizenze full time. Azenziwa part time. Uyabo kule faculty ndandizawo. Awuzokwazi uyeka ngokuneresponsibility. Andizokwazi ndine-responsibility. Uyabo ndaba ke ndiyahlukana nokufunda. Oh wow. Monde, kulo party leyo you've done well. I know of so many girls elokishini at the age of 21 kwenzeka izinto kubo, at the age of 22 kwenzeka izinto abakhe bacinge ngento yoba ngabana hey ubomi bungajika. I hope someone ovelendo angabambi into yoba ungumntu ngo-1956 abambe nje into yoba at the age of 21 wenze ntoni, at the age of 22 kwenzeka ntoni, at the age of 24 unomntana, and then at 26 uyadivorsa, uyi-single parent. Awukayi noya kwi-teaching. You went with teaching in your late 20s, if not early 30s. So that is into enkulu kakhulu leyo Monde.
You know, I really hope that is someone onovalondo ibe touched. It's one of the reasons even ngoba hayi man ndiyafuna size ngapha ukukhulisa ke ngoku lo mntana wakho ilife yaqhubekeka ubuphoxiwe ke ngututubhayi unyana ngoku yena lona umenzele yonke into ithini into Yho. Unyana wam wakhula. Andithi noko ndinazo noko isendana yes zomsa nakwezinye izikolo. Ndamsa eGelvin qala. Abantwana babe suka from elokishini at least iGelvin yayibathatha. Ndamsa eGelvin. Andiyazi ba wangenwa intoni. Wasuka eGelvin wafuna uya eStrelitzia. Waya eStrelitzia. Akaqhuba kakuhle. Andanoba naye wafika wenza laa nto yenziwa ngumama Kenneth Home. Wabona amantombazana andiyazi yena unyani bakwenzeka nto kodwa akaqhuba kakuhle. Akabuyela eStrelitzia unyana wam. Waya eRussell Road College. Ndaphunxukana nokumcontrola abe ngumntana omamelayo ngexesha efunda eRussell Road College. Waphuma esandleni kwaye kuba kubi kum. Kwamuncu kakhulu until wade waba ungumntu ngoku obanjwayo. Libale libuhlungu elifuna eyalo imini. Uyabo? Yho. So le threesome ubunayo 45 years ago eyoqala ikuphoxile probably kakhulu kwakula 45th year ubuyele emva and then wancama kumnyaka wesibini and then waphinda wazokwenza nge-90s omnye. From the age of 13 I was arrested for theft. I think for the first time we are caught uyela for unyanakho. And at the age of 14 phinda ndise caught again for lonyana. And then at the age of 15 I then drop out esikolweni. Then from 16 to 20 ndiyaphila nje and then at the age of 20 I was then sentenced to 11 years. Hey, yonke le nto ubawela uba mayibe right ngoku nonyana naye uphoxile ubufuna ilife yakhe ibe better bufunda inspired and encouraged about you are doing this for Lonyana naye as well. And at the time he was the only child. Iminyaka imkile ngoku uyabhantinta. I remember nje ubalisa ke ba xa udla ngodibana nejomi zibalisa. Yho. Ithini lo party? Hey. Yho. Sorry. Sibuyisile la nto. Yayibuhlungu lo minyaka leyo. Yoba setrongweni kwakho. Imatutu bayasathetha ngapha please. Yayingathi ikhona into endingakhange ndiyenze kakuhle. That is why uende uphaya. And during that time uphaya etrongweni yayingathi nam ndiphaya. Kwakuthi xa kubanda in winter
ndicinge into yoba if mna ndigodola ngolu hlobo ndilapha kubeke phi kuwe ngaphakathi ndizazi neengubo zaphaya uba inoba zingaphi naxa kutyiwa kamandi apha endlini ndikucinge inoba eyakho ipleyiti injani. I remember one time abantwana mos bakhulile nathi sikhulile ndidibana nezinye ii-friends zam mos xa singoomama sithetha ngabantwana dibana nabo ke hayi kuncokolwe tyheni ize incoko ebantwaneni tyheni ubani wenza ntoni ngoku heyi atsho omnye buze wena ubani wenzani kwathi nethi kucaca uba ngoku bachaza aba babini ndayiqonda uba izawuza kum ngoku ndangxama ndangumntu ongxama oshiywa lixesha lale ndawo ndiya kuyo andifuni ukubuzwa ngawe because akho nto intle bachazile aba hayi wenza i-first year hayi uyaphangela hayi wathi ndaqoma yho iza kum ngoku i-10 mandijike. Yo, Monde, I do not think abantu young really understand into yoba ngabana bazawungxola ngento yoba no ibubomi bam ndiyazenzela. Aba-understand into yoba when you do time in prison, even the family yakho is doing time nawe. You know, loo nto yenzekayo injalo. Wanibalisela ngenye igame into yoba ngabana enkonzweni you were praying and people were praying for abantwana babo okanye for izinto zabo. Just take us through kuleyo nje ba kwakunjani kwakwenzeka ntoni. Yayiyi-Mother's Day. Oh wow. Yayiyi-Mother's Day. I'm on to the So- buy. No. Abazali bayaphakama bachaze hayi i-Mother's Day yam ibilo hlobo namhlanje. Even nowam umama wachaza uba mna ndivuke ndenza ntoni na into ezimandana uyabona. Sure. Bachaza sasembalwa ke ngoko ecaweni bachaza kwacaba ndim ongekaphakami Oh man. ndaphakama ndoma phaa phambili ndandingenanto uthetha emandi uthetha into ezimandi apha. I just cried. I cried because akho nto imandi uthetha ndabuspoila ubumandi be-Mother's Day for abanye oomama. Ndakhala ndathi sakugqiba ndawuhlala phantsi. So ndiyafuna ukuthi really abantwana xa besenza izinto ngendlela yabo yokuthanda kwabo sibuyela kuthi singabazali babuhlungu kuthi. Ewe wena uthi uyazi-enjoya wenza ezo nto zakho once zivele ii-results zezaa nto ubusithi zimnandi kuwe zivele zikraka kuba kraka emzalini. Yeah. Mond, zii-consequences ezo zee-choices abantu nabantwana kakhulu. Kukhona nje into xa sisiya apha ekuvaleni ngoku. Do you feel, you are hosting us ngoku? Sisendlini yakho, you are a retired teacher, you are comfortable, you've got a house that is paid up, uzipholele nje, you can afford yourself. Ungenza into ofuna uzenza,
uyahamba i-boat cruise nabanye ootishara abaretayishileyo xa ufuna. If you were to go back, uTutubai, unfortunately, he doesn't remember much, you know, and it's hard to have la conversation naye. Into yoba bana, do you feel into yoba if bungahlukenanga naye ngekuthetha uba ilife yakho ilapha na, how do you feel xa umane ucinga intoni ekhe ifike kuwe into yoba ngabana yeyi wazinceda, okanye sometimes ukucinga into yoba yeyi I'm single ngoku, hayi mhlawumbi abanye abebenyamezele izinto, ithini itake yakho around that? uTutubai yena I don't regret Alright. ngokuhlukana naye. Alright. After ndohlukene naye ndandedwa ndacinga ngam what I want. Ndikwazile ukuzenza izinto endizifuna uzenza. Wow. So andinazi regrets. Okay. Ndihappy nyani unyanisile Yes. kule ndawo ndikuyo. Andifuni uba ngathi ndiyaqhayisa ndithi ndiachieve 1 2 3. Ndiyaziwa ngabantu bayazazi izinto. Uyatsho na uba ndiritayirishe ndiyitishara, andidiphendanga mntwini, ndizimele, ndiyazenzela yonke into yam. Ndafundisa nina bantwana bam, ndakhulisa nabanye abantwana boobrother bam, ndahlala nomama wam engathi ngumntanam yena kuqala. So andiyazi noba ndaba ndithetha right nandithi it was a blessing in disguise into yoba ndohlukane noTutubai ndizokwazi uba ndenze yonke le nto ndiyenzileyo. No, mna Monde, I think nam ndiyabulela uba wohlukana noTutubai, because I don't know benzaba ngumntana onjani ngaphezulu koba bendinguye, uba nikhona apho ube ungekho happy. So ndikwazi ukufumana wena ungumntu okwaziyo sober for uba ngabana ndincedakala. So nabanye omama aboyikayo uphuma abangakho happy, we say they need to choose themselves, you know. Umntu angabi nawari ngento yoba yhu umntanam apha uzokhula ngaphandle kotata. I think umntu ochuzayo loo nto ayichuzayo, chances are izinto zingabhetha kunoba ecinga uba yena, you know, kungakubi. I think that's what I wanted to say. Enkosi kakhulu man Monde for giving us time. Bekumandi. I so wish kuTutubai naye had stories to share. Asibalisele babe kunjani, but ngoku we are relying more on abantu bathetha nathi abasibaliselayo ngaye. Nawe nezo sibalisele ngayo banathi bananjani, nohlukaniswa yintoni, ngenxa yexesha ke ininzi umuntu noyithetha. So thank you so much. Nakabantu abukelekileyo, thank you so much for watching uPhikelela podcast. Please don't forget to like and subscribe ku YouTube channel wethu. Ungamkhangela pha uLuvuyo Vovo Nciki. I think uyawungena ku playlist yaka podcast to see more ezinye episode. Ni kwi episode ningu episode 7. Siyabulela kakhulu mani banezile. Tutubai, ndiyabulela mani bangabantu sijoyinile wazoshare apha. Izabona ngabantu abaninzi, abantu bayakuthanda ke Tutubai. Apho ndihamba khona, noba ndiya eCape Town, noba ndiya eJoburg, noba ndiya eFormer Transkei, basixela ngoTutubai. Umnxeba uTutubai siyamthanda. Apha ezintsukwini bendisanduya komaBedford, Cookhouse, Somerset East. Abantu bandimele ngotamkhulu, tamkhulu. Xela uba siyamthanda utamkhulu, xela uba siyamthanda utamkhulu. So people love you Tutubai. People love you. Enkosini kakhulu. Inkosi. Swag it, man. Swag it. Thanks, guys. Hey.